Здравствуйте, дорогие коллеги. Сахара информационная бирня Курегот, студия Гай Евгений Тайтонов Прилибин, Магнекл Гастек Сюрин Сонтан. Илдархан Асен Николаев Сахарин Лохтох Трун коронавирус Тарганы Тагарой Дяхтюк Тайдяхтюк Сахарин Харгангарда. Айлга Бахарун Тюмикерот Трун Айбутхай Стуаларга Кемен Холдуга. Нюрбатаго Лорджи Коммунальный Кахай Стуа Байлга Кастек Касюис Бурган Белем Нахкидда. Аммалуғын кейнегер Джон Тоқтан сыннянын ағыр бульварын оңырылыр. Бүгін сағат лебінеті төріттен мете бейхон сәтті ғыла. Илдархан Асен Николаев сирақтағы онына қачыстуала қайын соғылыра национальный бір-екологқа керейтін білісті. Итіні сәрге федеральный соғылыра тұту қамытын тұғылысты. Бұйылғы ғылға тұста бір-екологқа келдерерге 5 миллиард керінге өпкерілі бүт. Сыл бүтер дері республикатағы солтылақ 211 километр сол, итенне 105 километр кейін қорат солын қағайстывата барырды білге петкер болықтақтыр. Мантағынан бүлі қалыма онына Лена федеральный холларға қапыталыны өрмелілетін ғытыр то есть бюджет там 1 миллиард солковой крылибит. Джокуске Алрабесте Хайсхана Нерхитору Береккана Лакапитиля Рулана Паромна Кириге Уочерте Бередек Тирсал Тангохолдубит Балхаларга Сюльбеулакан Алтоан Крама Синабатия. Тустабры Еколока Кириге Джону Уанна Тахагахатахар Чахане Терлителер Бира Пшестне Тимсюни Терибитере Техикус Болла. Мане Серге Белигина Алмабине Сигарина Уроллор Уанан Сотору Кеминен Касби Дисопар Паром Толутун Келер Барар Бриеметин Уочерте Камсаханин Бартин Тилипюнинг Онтон Аныгыскы навигация ғалыны тігірі мен маннық накопитель Аллара бәстәк берігер оңғылуға. Білергі күрдік бұл дарқылақтан Аллара бәстәк қадылы. Қастаяна күрік очырат, күрік айдан, ДТП, сталпотворенен күрдік. Бұл атыр, олейін бүгін чағына перевозшіктір бұл. Бүгін накопитель арыдылыр, тест, пока в тестовом режиме. Он бүгін реновит бұ накопитель. Джонларға, машиналарға, офсенін тұқ транспортны безопасны салай еден. Нюрбатағы ұлырыр же коммуналы қағайстыға бұйылғы күстікке 100 бірген білімнақ кетді. Сайының сөпті құрымен өлеті ұйтылдан ұлғыз бары қочолыная графиктан қалбаққа үлелерін сағылабыттыра сейлі келер сюжетка. Бұйылғы күстікке Нюрбалу ғынырдынан уапсайы түрдон катерінай балағаныын 5 күніттен сағылан итіні бері тұрар. Аспыт сайын үрімен ләті 100 бұрыған толбуда. Бұйылғы күстікке анан навигация кәмегер түрдон тұхыншаттан тақсат онына тас жоқ ұлысқа кәлбіті. Маны тағынан күхінгі сол ағылыр дері ұлыс ұбаға соттығынан толырық қатшылыланылыр. Толардут, он ремонтная программа вот полностью тюмектен не было был бы сезон уткина. Блин, температурный график на нуля ливит, блин, темные не стана и температурный режим вот не обеняет, он тох пар регулировку лета барта баран битентура. Нюрба коротын бағайырыңарын қағызда сылын улақан сүйірбе 5 мегаватт қымталақ 2 кварталарны кәтеліней етінен қатшер. Маңна үта бұ кәтеліней дырттан жон тәлге хәтігер сетің айбатақ чоқ күрпаға түйірден үгіз күчім ағайдар тақсалыра. Маныға коммунальны қағайыстыва чоқ күрпағын тұтар аналы бұры донетін саңардан бұл ринаттан бұ кіхалға суақ. Бұ 2 кәтеліней белеген сөпті графикар кейрен бұлан бұхытынан толыру үләді тұралар. Блин, чүрдім 5 подача. Блин, график барын, ұнат тұтыру. Чоқ күшуей, береме телкілі тұр. Кастаты, тогда галам берілдер раз. Блин, күнгі хүйбеттен таққа ұтытшы тонның аттал, хүйбені, хука. Олар жиот коммунальны қағайстыва Нюрбатағы салата бүгінгі күннегі тұрғынан идденір графикар кейрен күстік әтенге барын ер. Нәхиленнеға итені социальны объекттерге сөпті өті күннеті берілді тұрар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахатлы бүйнеті, Нюрба. Білігін пандемияннан себәстен түхеді ұсты кем тұрдар Джон Сергей бәйді латын тәрінер. Ол күрдікі әбілі ұлығын далыр негелегер 2-2 бәкәрінер ұлдан лоқтақтыр сенгәрілерін ұлда. Сейлі келер материалға.
Мария Герасимова былырын бәйжелтнерін әрігір социальный контрагынан 195 тұхынча сумалақ көмі ұлан бәкәрнерін әрігір қық берілі біде. Онтын ұла күсті ақылын көрсін, әрге жәнері мөнінен саңылың ұстон білігін келебі тағынан араз бұрдық ағына тұға тағарыр. Онтой бұнан бұ қылебім абырудыванетін оғуын бұ тестемеспен, бұл күрі тортыңырар миксердің, онны бұ витрина қолдыңекпін қатшебенмен атылыспыдым. Онтын бұ еламеде тестем, жемтімні болды адыңғар сойқы скапылынным, онны қылеп формалыра бейілдім. Мария без ого күн күбейеті. Икке ғотономны студжоннар бұйыл күйі ұйгуына пекар кандидар үрағыр үйеріне келбіт. Оның ниетігер сүрін көмілі хөтші. Күрі ұттан асастыр бұдың бұл. Әмі асастыр бөбілің әлі. Әмі тоқы бұл аз бөбілігі тоқы ипылар көлі дәбетім. Сандалы дәңгі. Пекарнега онна үйрөнбөтүм формаларга кайырга эне курдуп аны билген аны кайы жебет. Мария Бекәрнега күннөтө алтон сыпсымнага сибиэ миннигес килеп таксар. Ону таһынан ботонуттан сагалаан жарекен аюулак тордугар тийен оролдору олуктоктор сеңэрилерин ылла. Бу долыр нехилегер Мария Бекәрнер ылбытына ачугай. Орду килеп тактар бериски эткени. Коржик пар, то сына на ночевой, амтана, клевеве, это его тагаджар, продукция это даган альбах. Бугурдук Мария уны иддах крыкыгын көрер кемегер бэр кустонолар бокко, бэджилтын теренен дохуат киллерен оғолора тақтарыгар тұроларгар тирах болар. Александра Григорьева, Василина Федотова, Саха Телевидента, ЮХЭБ. Күнбегі ғайсен Николаев республикалық тоқтырғар тұхайыны тиен орында, онына кене андайдынай мабыд коронавирус. Бүгінгі балы ғынятығар өйдеақтүк тәйдеақтүк сығын әргіңірді. Үрі жонолық орқұтталы суаға батын экономикаға оқсуыдан намтырын тұғығар, жон сәрге барыр дебілеті тұхан қарыстанық тұстағден ғайсен Николаев білет әнетті. Илдархан бәйтеданы үлілі әқтүбікті Кенеретті ғаны бігі тоқтур күрдік бұд, оғынан бұрын бәбі санавытын, ханавытын ұрамыт бұырыны білі әппетім күрдік, иліні суынан маска кәтін. Оның манна күхалқаты хуа қылды баққа, оғылыр бұд кәлелері бараллары, чаттар бі кәлелері бараллары тоқтур өбіті олар бұыры қаптай бұта бұл өте. Республикаға аспыт суққағай 506 кеге коронавирус тата, үрдуға әлбәқ кеге кейін қора көріда. Анализ түмігінен 603 кеге ғытылы бұта бігергенне. Бұтығынан республикатағы сұхылышта бүгінгі брифингар етінерділер. Онтан ұлыстарылан көрәрбе полаққа ағыз кеге татылы ғығары көріда, аммаға 6 сұнтарға түет кеге коронавирус тата. Онтан алдан әчген, нам, нүрба онына қаңылас ұлыстарғар үсті үті бәлтті бәлетінде. Бірінеге ұсмайыға, итенне ұсыянаға икілі, мәңі қаңыласқан ерінгіріге мөкенгі онына ұсалданға бірді кеге коронавирус тата. Өстеке кеге өріттіпекке сорма қолында. Елдархан Саха Херин Руйонаргар М-Том сынатын контролын күйгілдерге соруйда республикатағы сухол штаб кейтінер биттерінден білігін аптеканы әмінен қатшы бопроға сытытық тұрар. Аптекалар үлелерін күн ақсын контролылар. Айылға бағарын түмігер оттыру майбыт қағайсты баларға көмен ұғылуға тұғы қағайсты атын министерстіп әтәхетінерерінен Сақайырын үрдінен уапсая 2 түхінчаттан тақса тонна от уақ қабылданна. Маныға бұра бұтылыстыва онына туғаннақ министерстіп әмсәғіләбіт қағайсты баларға көмен ұр ортуғынан бағарыны ұлынна. Ол күрдік сөйілі ағыстағы жонға қағайсты баларға 1 тонна майбыт отыхен 4 түхінча ұлқобайы көмен бұғытынан көріктері. Онын бұ қағайсты балар күстігі тұғыр ұрттұрын бұлыналарғар уапсая 10 миллионтан тақса сөйіп көрілінді. Санатар болаққа айылға бағарын түмегер орды құлақанлық, амма татта мәңі қаңалас жұрапчы онына ұс алдан ұлыстарын қағайсты олара әмсіғалі әуіттірі. Растыға ағы қағып, құрынмені от атылы нархиынатынан ағы қағып, от тағын өте қатшы тарамытынан ағы қағып, оны білген правительство, оны министерство бағарын олар бір тоннаға түтті түхінчәне республика түттен көмілі қағады. Оттан әмсағалы әуіттерге республика егер оқпы дейер. Адаптивный штаб министерство кені решениетін ұлыңияға, онына тұхақ постановленені рейтісті кенін сүрден сағылық бұд. Ол кәміттен муниципалитеттергі сағылышын әті өрсі бұд,
соглашение на хотелорен улустар туталлар, то там баран уже бәрене түттен субсидияны үйтарга отборон орықтар. Мирне коракалар сеттон тоғыстағы жақтарға төкіндер төліпінден әрен 1 миллион сол кубай керінгі өбін ордулар. Төкін ағамстағы кейхәрен тиен 2 чағы бұғы көпсеппет, сотубай сибәсің өтігер тағынан әлбәғі төләбіт қарчытын бан картатыға төнінерер туғынан едіндер бет. Онуға Мирне ұлықтағы бан картатын нөмерін кәнігер сұрылды бұт үз сұппаратын барытын білбәт кейтігер әтен бер бет. Бұты мүгер кені картатыттан 911 тұғынчы ол кубайы ұсты бұттар. Изделі министерстве гражданнары болгом тулак болар гытыгар туара жонга туз информация гытын эппекетигер ыңырар. Бүгін ақсы сәйдер профессионалдар национальный чемпионат кайлақтырын тестетлер бұйылғы ғылға республика сүймердеме командата бейтін көрдірігін 10 позициянан тупсаран бастың прогресс номинацияға бастата. Балаған ең 6-11 күндерігер ұйтылығы чемпионатқа дойдырдынан үст тұғыншаттан тақсы кейі көрек тесті. Республика әттуан төт компетенцияға күттібітіттан сүйірбет төт нағырадан ұлла. Ол күрдік 9 мәтәлі 10-15 медальону. Аспыцылға сақығыр әттуат мәтәліға 10-1 медальонаға. Бастыкавын хаятым, күтінім бұл мәні конкурска, ұлған конкурска. Мені болдығаны аң бастыка болдыға түгім ұрақаттарды дағатым. Оны болуыны күттар бұтты жөвілі әйті мұхан. Потому что кейі түгінден ұрақаны көстердіғаны өтшімден қайырде күтті аны істеу ағарар. Мен қарабыттан болдыған тұрба қаттына сүргі көрәтшім. Башы бәйім жоскі қайықпын бағар бұтым. Ресторанары еқпін бағар бұтым. Жөнірі өрде еқпін бағар бұтым. Қасарытың кәңгеділі жоба астарынан. Оны болды омықсерігартақ еқпін бағарамын. Оны сақалы өмінік астарым ұрықпын бағарамын. Чурапчулуғын кытанық негелегіттен түріттәк Сақан ұрудына ғүриятчыта Василий Яковлев Аддалан онына атырбыт художник Сақа сыр искусствадын үтелек дейтелі Афанасий Сабакин түрітіл астырғар өдебінік тастыры тұрдылар. Сахан родной сурячита тыгын дархан диктисас онтандатын саха литературын бастын айымнеларын суруйбут. Чурапчы лухын кытанах негелегеттен төрүттег Василий Яковлев Далан төрүт сиригер кене атын үйетитер сыллах мене тас арылдытын сери тома болла. Маны тенге негелег дегалтата бұхытта ғыласка Яковлев таролор бұд өтектөрін сүргүтер бағасына алах. Оның бұхыттан бағана біттен бұ жені оту бастаны бейгінен Манна келер көлінеға музей күрдіғы орын қалдырар бұдан ақпыт. Өтеғу қайдақ сүргіті өққа сөбін көресті, Джекускай қораттан анал специалистер келін көрділер еттілер. Басының тұран болығына бұл өтеғу балағаттар үсті сығыры тұтылды бұл нұтчалды еже. Бұл культура сенбегейте болар, нұтчы оны сақа культура тұнын. Бұл жиелер бәлері архитектура памятниктер болалар. Үстінді ұлы кейі үйескен, ұлатан, оңнен, сүйірін көтін асфат болығаннан бұл білден тұрыр бейі бір білесір бұл болын сөпті өктен бейі саналақ бұл. Оның ұсық бұл сөптіген үйретті бұл, оның мантан тиен барамын десе, үйретін көрін барамын, мандық қынық бұл сөпті өттен бұл арылықты ақ бұл. Үттен ұғу ден әттаққа кедік үйлетін бағам, мен бұтын ағаға табатау қоқ болла Хен үгіз тұға бар бет. Кей размерін достан, неген размерін достан, неген тұғын өлбіден тағыры бет. Стенеден ең олығын. Дейін ұғылы бұты, хен рапы бұғылақ. Ата өлбіден болдыққа, мен абар мәтеге местеде өлбіден ұлдық болуды. Бүкенне Саха сыр искусствоты нүтелек дейтелі, атырбыт художник Афанасий Сабакин түрәбіт алағығар әме өйдебіннік мәне тастыр орылынна. Бұ құрдық негелек жалтата Сахан ұрудын историядығар білдер көстер солу иғе қалар бұд бір дөділақтырын аттырын үйететер жоғын өлете салғанар. Анны Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетте Чурапчы кытанақ. Аммалуғын кейіне күннеті керкен әр ол күрдің манна бұлвар 2 түхімегін оңыран бітерелдері бәт қарақалы. Дағытын әттіққа кері білі местені аммаға Сақайрин Нұроттырын спортивны нютынненіне бастан оңыр бұттыра, оны салғы хитерін өсте тұпсаран берелдер. Ирақтан чығастан келбіттейі керақси көрер онына сыңынан тоқтан ағар сире, амма кейінігер сатору бүтілгі, бұлвары ұлысалар бұға оқсығыларғар оңыролдыр. Бұл нене Саха сірін нұруаттарын ойнуларын көрсе, ұлыған түгірге сұрағытты үтіпті. Оны өсе сетерен салған берерге Симон Сыркаловский генералі директердеғ диапазон қачақтан бұд әтпейтінестеғ тәрілді ұлсы бұд. Төрт кейлеғ бірге балаған айттан тұрылан сорғу тиягар кердехтеяк. Кадан бетон летен оңрамы тротуар
урдувут, он на вот 500 квадратных метра тротуарная плитка урдувут. Он там ближе был хабут для ветен с камой калар, бутон тур он утахпут, окурдук вот он кюхин освещение там тардаут туроравут. Уаттанан көстенен урбут туппут курдук болағына Амма бульвара жет оларғы селеген сетер. Кереместені мейлек бейтін күйінен 2 түйімеғанен отырды. Бұлыңын 2 миллион 200 түйіншілақ үлегітілі бітам, бұйылдағаны олсаға үйері үйін барды. Амма кейін тұқсадеге өшке қазды бір ектақтыр. Лабанып онына кеші әліктейес ұйықсаларын бетоннан кемеяқтырым. Стадиондегі бар бұғыты бөғір көтер бағалақтыр. Бұлан итменірі бүппет. Аматаға нұрудай жебет, Федот Патапападына нұруд жебет. Келер халға реконструкцията болуға, зрительный залығар, манату федеральный бюджеттен беге 11 миллион лары хетестептен текмін бағара бұл. Оны келер халға төлбәқ үлелер барықтыра. Улыс кейне олан Султан Сылтупсан үрияға ұлданарын құрдук, жөні сәргені ұғуя тарда тұрарғар, үле салғанар. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чекускай. Бүгін Сахарин гражданская авиациятын 95 сыла. Күн бүгін үгердері авиация республика үгіс негеліне лақпуындаргар төгіліп сыл сырыны қатиер соғытоқ транспорт көріңе болар. Оның тағынан летчиктар совет социальный қолталақ ағы үйелі табары солай ехе соғы ұрақытыр негеліктерге қыра кәмегер тексерелер. Бүгін сағат телевидениеде төрттемете бүгін сәтті ғыла. 1906-1903 сыллаға бүгін бастықы сақалы берейті егін бұспаққа көстер болбыда. Күн бүгін сақа көрдіргетінері компания республиканы бүтінді қабар бөден компания болар. Чоғылан Якутия Хүйбәтует канал, ол әбетер сақайыра Якутия информационный программа. Редакцията күністері түндері көрәтчуға нансон онлары сойып баққа көпсер. Бүгі редакция өт из кухнятын Елизавета Васильева ғырдытар. Видеолик болу нефирге Сахасири информационный бери студия Эдуард Турды. Сонымдар бери қаз берде сақай өлін жетігер көтілі ағылжыд. Күннеті час айын ұйтшалы онына сақалы тылынан тақсыр береге үгіз кейі үлелер. Редакцияға корреспонденттер, оператордар, шеф-редактордар, ұйтаатшылар, продюсердар, режиссердар, соппардар, администратор, оны датыттар күністері түнлерей сорох ардығар ағыры да ұнынан түбігірелер. Нұлчылы эфир үләйттіре сарсырды 4 частын материалыр білімне әбінен бараллар. Ол түмігер күрі өтчіге әлбәқ сонын тұтатына дейер. Ағыкүліне диктады мей қайтаретілер. Ән қағандағаны істәтчіттен, әветір күрі өтчіттен бәғін үрдіктік тұттума. Оның тұтымның дағаны ән диктар ұйтатшы бұғытынан тұтатына кенне қарықтырғар түйен қалаған дейін. Оның жұны күтті істіңнік сұйынна ғы, оның күрдікті ақтық, оның жоңы істәтшігі көрекшігі ұтықты бұл. Эфир кемігер камераны сөпті өксірге тұруыру, тулаға бары әргетчі қабан қадырғы келлері операторы бетінігі. Жұлыс Некентев сонынларға операторының үлелебіде үз сыл болла. Кене қырағы қарағының ұстуыта сюжет іс құхоның байыдар. Сонынларға үлелер оператор бастан тұран әппетіністі ақ болықтақ, түрген мұнық үлелен барыңың қолуыры әбеткенне қынырақ Сонын операторы білім жақтақ тоққа бар білім болықтақ. Иван Яковлев беге редакция бұд әдір үлігеті. Кене олық бары салатын қабан сырдыдар. Көрі өчінім сұғытар сюжеттір толқойдур, ұраты стендаптыр ұстар. Иванға бүгін 2 бүкі бәлі күн. Бүгін кене күн сірін көрбіт, оңына сақа телевиденеті түріттен мүткіне. Жону Сергені күтті кәпседе үйрені қанады ұтын білден тұрыр қазбеді кейі камераттан толылыр құлттанар өлейін үксігер аққа астан хата ашылар ұнатын. Ембір бұ кәпседер жоңын түрген хауыстық бұланғын материалғын тағарлық соқтақын. Павел бұ тоқ сөмкетер бардың? Сол есірі менің ұста. Қаған төнің оның базығыр? Бір час күн түкірдіңіне төнің өқтайақпын. Масынан бұ тұрар әбінің баддағым жатты. Жә бұқұрдық бейгі корреспонденттер бұд күнге қазда сірге сылжан материал құрылылар. Олуға сама сүріне чағын мүмкені сөпкеттары. Ол темір көлі соқпарықтан әне бұлтшы тұрылықтар. Надо успевать, быстро ездить. Не быстро, ну, нормально. Потому что новости часто меняются. Надо успевать везде. Сонымдар редакцията қамсық қайбытты кемігер бұстығы соғылыләді. Күннеті болы тұрар бұғыны майғыны тұғы барынан сырдата білдері лұрды.
Иннигитин Якутия Сюрбетюрт канал Өссө Сайдан Республика Рейгер Болбакка Таска Мебейтин Биллерейден Эренебит. Барда Кырджиктах Бигергетеллибит Итнери Республика Расмоннугуттан Бхэхолбону Уанна Барда Кюрэччу Тухугар. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Семен Семенов, Саха Телевидение, Джигускай. Калининградская сахарная кооперативная компания табирилеры на гордости телевидения на нараде на кооперативном ихитнерине мордамат. Олкурдука на интернет комедиан социальные этим нюге барджонга мебе этим беритин кооперативах. Кунбигун сахарливине тун кунюгер биги канал бут эссе бир сонуннах мобильный телепюнга сигары комедиан биги канал бутин ким багарар кооперативна. Сигли Павел Никифоров Капсир. НВК сахадин аттақ приложениены айфоны дағыны андроидка дағыны бар болла кейманны кирен интернет ренады. Бұл сібәйінен күннәғі сонуннарттан сағылан передачалары берилері барытын көрінсе. Бұл қолыбыры бүнеген НВК-ға үскөсті тұрар бүгін бериттен бұл атардыңы көрдіран әрелдер. Оны сәрге мобильный репортер ден, бұл Якутия 24-ден тұстақ каналға дөмәдіктіне сонуны ғуллақына WhatsApp нөңе манна білдерейген видеоны ме үтіққын сөп. Бұл сығырыны кейі әп сорттан дағыны Play Market-тан дағыны күн бүгін бор босқа қашайданлар күйіқтақ, берейлер қашы асқа тақсалылара лоп күрді құрынын нұғыр сұрылдан тұраллар. Саңа сығырыны Саха телевидениетін күнінен националіне көрдірі рейтінері кампания күнді күрі өтшілергер бәлі қоңырды. Келіңі сылларға социалі сетімлерге беғі қана албыт, қайат албыт тақсар күйіқтанна. Беги улох сайдынан, улох хамытынан билен тұрын беги телевизорға, оны радиоғара болбаққа ата тоқ бар, социальный сетімдерге бар. Дегар білген үлелебет тоқ бар, білген андойдыға бар, социальный сетке бар, дегар бар бұд. Оны тағынан ұттан мен смарт телевидение тұғынан кәпсейм әді, холобыра, Samsung, Kona, LG компаниялар кітті үлелі әммет беги болған приложениян ұрым бұд білген ән жеғар смарттақ, онына Wi-Fi-дақ болдақына беги тоқпар каналлар бұтын, оны тағынан радио бұтын, холобыра тоқтағынан тұғынаты дағыны, тұғынаны оқ приложениянын өме көре құнсеп. Смарт технологиянан туханарға түрген интернет нада. Маныха республикаға күн бүгін түрген оптоволокно сібәйгер 269 нелі нелақ бұын қолбонан, регион лоқтауғын ағуған сәтті бірхені қабылдан тұрар. Онан сығырын өңі Samsung, LG телевизордарға бейі канал бұтын көрір күйіқ бар. Үйті кеңін сақа сүрі! Бұ көбары көрі өтшілер бітігер барғытығар тілінің әғарды. Онтан националы көрдірі рейтінері кампанияға көн бүгін мек өстер көйер. Қолыбыра бұ әдірі чаққан Аллах көр чақ шоуден саңа бері көстер. Оны сәрге балағын айттан тақсы бұд бүгін ден аттақ болуқ жағақ тұла кәпсетейлі бері әме бар. Методикаға ордық әге олығыран бұ Беги канал бут улогатта тенге хардыгылыр. Улария турар кенге сөптөк берилери белемнир. Бу кетенче сүрбү-сүрбү бир аяр жыл биттен. Кетен бу ариды устуктук сагланна кырдыгынын иттака пандемиянын хеттерин. Олды болор биге уанттан такса саңа берини белемден алыр бут. Ол берилер бит билеген бу бүгүнден болдун, реалити шоу, бу спортивный шоу болдун. Эти курдук берилер күрөтчү тухалагы сүбелеги сүбени ылдарын таханан аралжарын тухугар Бар жан арал жерін тұғығар сериалыр мен әделіқ сұнғылалар. Қолабыра бұ олоқ ден аттақ саңа сериал ұғылар түгіні. Борты дөйдігі раз бұғылан болуын сөбін режиссер Лені Эверестова Елен Сағалан ұсту кені ұлақана айыр үлі алып тағы. Қақсы, үксіні, жоскадан айы мәңіліп тұқты тұрма. Националы көрдірі рейтінер кампания ұғылбыт сериалыра күннәғі өлеті барыты күнді көрі өтшілерге ранынар. Оны тірердерге әбей көмігі сиептен төліпеуінің қостады көр, мобиліне сығыры кәлі. Адам білінге кемге бол мәңір бұнан болағынан наға жөйді. Енді приложения бары, керен көрірге. Қанда да ғырыт, керендің тіндеті бар болым болады. Мен олағын Бұл сығырын өңі кейі бәйетін баға санатын ұйыты-ұйтын, әт-ұйтын, сапшен едені баттан бейеғі ұйтыған сөп, онына кәлбет барыта ұчу оттаныға. Оны тағынан мобилінің репортерден әме бар. Маныяқай некөттігір Якутия 24-ден сонуннар қана албыт, тұспа сығыры болан әме төліп өңі тақсыға. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидениеті. Манан сонунар берине түмүктүүбүн билигин тутатына кахан сайын болар иген саңа сериал түрдү сериятын көрүң. Этенге болуң, аныгы сефирге көрсөк кадери.